Sengap kumno kren Rodri pada Cancelo hadin bakila penyaso pada klub Barcelona. Hadin ba Rodri ula penyaso pada Barcelona hakador ke ba 90.1 million euro pada kontrak ke ba Southampton. Rodri ula penpau ya ka jingsngau jung daka ba uang udap daka jingso kemen pa ulala pan penyaso pada klub Barcelona. Ula penpau rupa kane kedai kata ka dreams jung pa kuasisha pondon benta pada klub Barcelona. Ula penpau rupa pa angnut hisha pa ukwa banyarap ya ke Barcelona pakan yora ya ke Champions League. Ula ong rupa punya lekat bala pan yora ke Champions League pad kum juru ya kiwe trophy na benta ke Barcelona. Te paralog kineken kidai kita kikantin kiba Rodri upen pau hamar bau upen yaso pada klub Barcelona. Tementa alengina sengap saya ke jingkren jong Cancelo hamar bau upen yaso pada klub Barcelona. Hamar bau Cancelo upen yaso yalade pada klub Barcelona naga klub Al Hilal kumuta free agent bukan Cancelo ula ong dak basai pa ngakwa ban join pada Barcelona parlada ngamla ban join pada Barcelona menta usnem ngan sange benyelekai namar namenta junga ngakwa sisa ban join ke Barcelona parlada agent junga musim lala penyarap yanga ban join ke Barcelona ngan sange benyelekai menta kesamoy. Te paralog kineken kidai kita kikantin kiba Cancelo upen pau hamar ba upen yaso biang pada klub Barcelona. Te paralog pisngau kumno hatau ke Barcelona yang baka jingla jongka pansoyo Rodri pada Cancelo gilaan ban pen klan ya ka squad jongki lane kata ka kenhun jongki pakila ban kompet lane yakun ya ke Champions League. Te paralog katkum ke jingpe jongpi yakini ki kenhun jongka Barcelona hatau ke Barcelona kalaan pan yora ya ke Champions League menta kasamoy. Te paralog setrop ki jingso jongpi hapo ke comment section. Te paralog menta kasngi tangkine ki video ki bakendiat kublai shibun.